Aloha everybody, Tracy here. With Tita. And we are practicing ke. Makoko? I. E hoʻopili mai. Ka. Ka. Ke. Ke. Ki. Ki. Ko. Ko. Ku. Ku. Kaʻa. Kaʻa. Keʻe. Keʻe. Kiʻi. Kiʻi. Koʻo. Koʻo. Kuʻu. Kuʻu. Hana hou. Ka. Ka. Ke. Ke. Ki. Ki. Ko. Ko. Ku. Ku. Kaʻa. Kaʻa. Keʻe. Keʻe. Kiʻi. Kiʻi. Koʻo. Koʻo. Kuʻu. Kuʻu. Maikaʻi. Lā. Mākaukau? ʻAe. E hoʻopili mai. Lā. Lā. Lē. Lē. Lī. Lī. Lō. Lō. Lū. Lū. Laʻa. Laʻa. Leʻe. Leʻe. Liʻi. Liʻi. Loʻo. Loʻo. Luʻu. Luʻu. Hana hou. Lā. Lā. Lē. Lē. Lī. Lī. Lō. Lō. Lū. Lū. Laʻa. Laʻa. Leʻe. Leʻe. Liʻi. Liʻi. Loʻo. Loʻo. Luʻu. Luʻu. As always, e hoʻomaʻamaʻa and. Hana maikaʻi a hui hou!